Na, e te iwi kei taku taha i tēnei wā, ko te tohunga kōkōrangi nō Ngāpuhi me Te Arawa, kaimahi o mua hoki mā te karere a Rereata Mākehā, koia kei te mōhio ki ngā kōrero mō Matariki e toku rangatira. Tēnā koe, tēnā koe, kua mana katoa te karere i a koe. Kia ora, hoki mai rā, hoki mai rā. He rerekē tā Ngāpuhi kōrero mō te mātahi o te tau i wā ētahi atu iwi, pēhea nei? Āe, he, mō Ngāpuhi, ko tō rātou whetū, ko Puanga. Nā, ko Puanga tērā e ara mai ana i te whitinga, taha whitinga mai o te rā. Tā te mea he tōmuri rawa te aranga mai o Matariki, he 10 rā pea i muri mai o te aranga mai o Puanga. Nā, koirā tā te nuinga o te, te iwi e noho mai ana i te taha uru o te motu nei. Engari, mō te taha ki a Tainui, ā, me ētahi o ngā, ngā hapū o roto o Taranaki, ā, ko tō rātou whetū te hei tīmata i tō rātou nei tau, ko Rēhua e tō ana i te uru. Nō reira, e toru ērā tohu, nē, kei warewarehia. Rēhua e tō ana i te, i te uru, he rite tonu ki te wā e ara mai ana Puanga i te taha whitinga mai o te rā, nā, 10 rā pea i muri mai, nā, ka kite tātou i a Matariki. Nō reira, kua tae kē mai te mātahi o te tau ki roto o Ngāpuhi me Taranaki? Āe, i tērā wiki rānō. I whakamahi mātou i wā mātou hangarau i mua tata ake nei, i kite rā koe i ngā hangarau, ngā hangarau ahutengi nei, hei āwhina i te iwi ki te kimi i a Matariki i te rangi. Engari he tohutohu anō wāu hei āwhina i te marea i te kāinga ki te puta i ō rātou whare me te kimi haere i a Matariki i te rangi? Āe, te wā pai ko te rā o te rākaunui. Ā, ina mōhio koe kei hea a Rākaunui, mehemea mōhio ana koe kei hea te whitinga mai o te rā, ā, kei reira a Matariki i te wā o te urunga mai o te tau. Engari te, ko te, ngā whetū e mārama ai te kite, ko Tautoru, nē. Nā runga ake i a Tautoru ko Puanga. A Puangarua ki a mātou, Puanga Kairau ki a Taranaki. Nā, ina huri mai tō tuare ana taea koe te kite ki te uru, ka kite koe i a, i a Rehua e tō ana i te uru. Nā, nā, muri mai, 10 rā pea i muri mai o tērā, ka kite koe i a Matariki. Koira hoki, koira hoki taku rautaki mō te kimi i a Matariki. Ka, ka kimi kē au, kimi au i te tuatahi i a, i a Tautoru. Katahi ka rere, whakataha atu i a Tautoru, ā, ka tae atu ki a Matariki. Wera hoki taku rautaki kimi i a Matariki i te rangi. Kei te rere te whakaaro i tēnei wā kia tū he hararei ā-motu ki te whakanui i a Matariki. Ki ō whakaaro, ka taea tērā momo whakaaro, tērā momo wawata te whakatutuki, he uaua rawa rānei? He pai, he rawe, nā te mea e hakahoki mai ana i ngā mātauranga o ngā mātua. Kia kaua tātou e wareware i a tātou e mua atu te terenga mai o ngā waka ki tēnei pito o te ao, Ā, ko Matariki tonu te kaiarataki i ngā whetū katoa ki te rangi. Kei runga kē a Matariki, kei konei kē a Puanga. Engari i āianei te, i konei i te tonga, ko Puanga kē te mea tuatahi e maiangi mai ana i te pae. Ko Matariki kei te whai muri mai. E ohorere ana koe i te kaha o te motu whānui ki te whakanui i a Matariki i ēnei rā nei? I roto i ngā tau nei kua tino kaha ake te marea o konei ki te whakanui i a Matariki. He mea pai tēnā ki a koe? E harikoa ana, e harikoa ana. Engari te, te mea e āhua āwangawanga nei au, kaua e mea ko Matariki te kaitohu i te tau, kia kaua e warewarehia a Rehua e tō ana i te uru, kaua e wareware i a Puanga mō ētahi o ngā iwi e kore rawa e kite i a Matariki, te kaha tōmuri, tae kē ana ki te Kirihimete, kātahi ana ka kite i tērā taha. Mihi ana ki a koe Rereata, he tika hoki taku koro, kua rangatira katoa te karere i tō hokinga mai ki tēnei kāinga ōu i roto i ngā tau, nō reira nei te mihi ki a koe e te rangatira, e te pou kaumātua, taku hoa hahau pōro, mihi ana ki a koe. Kia ora rā e hoa. Tēnā koe.